Assalamualaikum, balik lagi sama aku Yana Dayani, seorang ibu rumah tangga dengan 2 orang anak. Alhamdulillah bisa share lagi kegiatan aku sebagai ibu rumah tangga di rumah. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa klik like, subscribe, dan komen di kolom komentar biar aku juga bisa mampir ke channelnya teman-teman. Jadi hari ini aku mulai aktivitas dari jam 4 subuh, soalnya aku bangun agak cepetan ya, jadi langsung mandi aja biar badannya seger. Habis itu sholat subuh, terus lanjut skincarean dulu guys. Pas mau mulai ngonten aku kaget ya keadaan tripod aku kayak begini, soalnya kemarin tuh dimainin sama Mas L, terus dia tiba-tiba ngomong mama copot, ternyata bantalannya itu lepas ya dari tripodnya dan pecah kayak begitu. Udah mah ini teh tripod satu-satunya ya yang tinggi belum kebeli ya, tapi setidaknya masih bisa dipakai lah. Kalau misalkan mau dipakai, si bantalannya dipasangin lagi ke situ. Balik lagi ke videonya, karena hari ini jadwalnya aku nyuci, jadi sebelum pegang aktivitas yang lain, aku mau ngerendam dulu baju, terus abis ini lanjut masak. Abis beres masak, jadi tinggal ngucek bajunya. Anak-anakku tuh sering bangun siang ya, jam 8 mereka tuh baru bangun. Jadi aku mau memanfaatkan waktu tidur mereka di pagi-pagi ini buat nyuci gitu. Jadi setelah mereka bangun, kerjaan aku udah beres, masak udah kelar, cucian udah kelar gitu. Jadi tinggal nyuapin mereka, tinggal ngurusin mereka. Rendeman bajunya aku tinggal dulu, aku mau lanjut masak buat sarapan sama bekalnya Pak suami. Dan aku tuh belum belanja karena ini tuh aku rekam pas hari Sabtu kalau nggak salah. Jadi aku belanja biasanya jadwal hari Minggu pagi. Jadi cuman ada sisa sayuran belanjaan minggu kemarin, cuman ada toge sedikit sama ada wortel. Jadi aku mau bikin tumis toge wortel aja. Dulu kayaknya aku pernah share juga deh. Ini tuh masaknya simple, bahannya juga gampang, cuman toge sama wortel doang, tapi enak. Wortelnya dipotong korek gitu biar enggak terlalu lama masaknya ya, tapi tetap masih ada keras-kerasnya pas dimakan. Sebelum lanjut masak, aku mau masak nasi dulu, soalnya kalau udah di depan kompor itu kan masak gak bisa ditinggalin ya, takut angus dan biasanya antang terus lupa masak nasi. Jadi aku mau mendahulukan masak nasi dulu, soalnya kan suami aku mau bekal buat makan siang ya. Kalau misalkan dibekali nasi yang kemarin sore tuh yang tadi aku masukin ke wadah, takutnya pas yang dia makan tuh basi gitu loh, kan kasihan udah lapar-lapar buka nasi malah basi. Aduh sedih banget. Tara, lihat bun, cucian piring aku banyak banget, soalnya kemarin abis makan malam, abis masak tuh nggak langsung cuci piring, udah kadung kecapean ya, jadi langsung tidur. Dan akhirnya subuh-subuh masak juga belum mulai, tapi cucian piring udah banyak, bak cucian piring udah penuh. Jadi sekalian aja aku cuci dulu sebagian sambil nungguin kaleng magicomnya direndam sama air ya, biar nasi kering di magicomnya pada luntur gitu. Ibaratkan ini bak cuci piring bisa ngomong, dia pasti udah teriak, woi cuci woi. Lanjut aku mau nyuci beras dulu biar bisa langsung dimasukin ke magicom ya dan masak nasi. Terus aku berhenti dulu cuci piringnya, soalnya takut keburu siang. Kalau anteng ngurusin cucian piring nanti malah lupa masak ya. Kalau teman-teman yang sering nonton video aku pasti tahu ya, kalau aku tuh masak nasi itu pasti sedikit-sedikit. Jadi sehari itu aku masak nasi 2 kali, pagi-pagi sama sore-sore buat makan malam. Nasinya udah aman, biarin dia masak sendiri. Sekarang aku mau lanjut eksekusi masak tumis wortel sama toge. Bumbunya juga simple, cuman bawang merah, bawang putih, tomat, sama cabai aja. Ini dia teman-teman, tumis togenya udah jadi. Terus aku goreng telur juga untuk temannya ya. Tadi proses masaknya nggak aku rekam karena pengen buru-buru masak, soalnya kan tripod aku pendek ya, jadi mesti nyari posisi tripod yang bener gitu. Alhamdulillah
masaknya udah selesai, jadi aku mau langsung nyuci aja mumpung anak-anaknya masih pada tidur. Ini aku mulai nyuci itu di jam 7 pagi ya, dan belum sarapan juga soalnya Pak suami masih merem dan ternyata katanya dia tuh nggak akan berangkat, mau kerja di rumah aja. Aku pun nyuci bisa santai soalnya kalau anak-anak bangun ada ayahnya yang ngomong gitu, jadi aku tetap bisa lanjut nyuci sampai selesai. Oh ya teman-teman, kemarin tuh aku sempat bikin silent vlog karena biasa ya, namanya youtuber pemula belum ketemu jati dirinya gitu. Jadi aku tuh sempat goyah karena aku pribadi itu sebenarnya suka nonton silent vlog gitu yang video-video estetik gitu loh. Dan aku akhirnya nyobain kok, pengen gitu ya bikin silent vlog gitu, enggak voice over gitu. Dan setelah dicoba ternyata tidak semudah itu ya teman-teman. Soalnya ngetik subtitle itu lebih lama daripada voice over. Kalau voice over kan kita tinggal ngoceh aja gitu, paling ngedit sedikit-sedikit doang pas tarikan napasnya gitu, tinggal dihapus. Kalau ngetik itu lumayan lama juga, terus belum lagi ngatur fontnya, ngatur ukurannya. Dan ternyata sarannya dari teman-teman itu lebih baik voice over aja katanya. Dan memang setelah aku sadari ternyata aku memang lebih nyaman di voice over karena ketika bikin subtitle itu kayak apa ya, gak bisa semua hal diomongin atau dituliskan di subtitle gitu, soalnya yang nonton itu harus baca subtitlenya pasti capek gitu kan, terus aku juga ngetiknya capek gitu, jadi gak semua yang aku pengen omongin bisa ditulis di situ gitu. Jadi akhirnya aku balik lagi ke voice over kayak sekarang. Oke, balik lagi ke videonya. Setelah jemur baju, aku mau siram tanaman dulu. Soalnya tadi pagi lupa nggak siram tanaman. Mereka udah kelihatan layu banget. Apalagi ini udah jam 11 ya. Kayaknya mereka kehausan. Jadi aku siram aja dulu tanamannya. Baru nanti lanjut lagi aktivitas yang lain. Berat, Mas. Tarik. Nah, udah. Mau kemana bang? Mau beli susu? Jauh ya perjalanannya ya bang ya, pakai helm. Siput. Ya, nanti simpan. Ya simpan di sini. Lanjut Besti, ini udah jam 12, jadi aku nyuapin anak-anak untuk makan siang. Oke teman-teman, makasih udah nemenin kegiatan aku hari ini. Mohon maaf jika ada salah kata atau kesalahan dalam videonya, karena aku juga masih belajar. Jangan lupa like, subscribe juga channel aku, lalu tinggalkan jejak di kolom komentar biar aku juga bisa mampir ke channelnya teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.